مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Yang tiang muliakan akhinal kiram, akhinal fadil, Al-Mukarram Tuan Guru Haji Syafaat Habib. Mudah-mudahan beliau teican panjang umur, teican sehat wal afiah, beserta seluruh keluarganya, istri dan anak-anak beliau. Mudah-mudahan diberikan kesehatan yang sempurna oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan juga diberikan keberkahan leq diri beliau, ilmu beliau, dan istri dan anak-anak keluarga beliau. Begitu juga majelis atau madrasah yang dipimpin beliau. Dan mudah-mudahan diberikan rezeki yang luas, halal dan barokah. Dan mudah-mudahan segala hajat cita-citanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga tiang pelungguh sami para penglingsir, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh pemudi, jamaah laki-laki dan perempuan. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami juga teican panjang umur, sehat wal afiah, sehat fisik, jasmani, rohani. Mudah-mudahan diberikan rezeki yang luas, halal, barokah. Segala urusan mudah-mudahan dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan juga tiang pelungguh sami meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pertama-tama marilah kita memanjatkan puja dan puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana leq jelo niki kita sudah memasuki pertengahan yang akhir di bulan Zulhijjah. Yang para hujjaj, para muktamirin, sebagian sampun merauh, sampun uleq juk balen masing-masing. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami maraq pengajian beliau saq baruq niki nggih, sampun tuah terimaq panggilan dari Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Lamun tuah terimaq lajaq, pasti tuah berangkat timaq jelang-jelang jamaah nggih. Dendeq putus asa. Dendeq putus asa timaq jelang nggih. Lamun beliau jauh kereng terimaq panggilan, lain pire kali ente bejawab. Yang pun kereng berangkat nggih. Hadirin hadirat jamaah sekalian, baruq tecerita penyebab-penyebab tiaq tetamaq jauh dalam surga. Di antaranya dengan jari tukang bang, dengan jari imam, dengan jari sap, leq sap pertama. Jamaah bini demenan leq sap muri atau leq sap pertama? Selapuq leq sap pertama ndaraq, sengaq ndeq naraq sap kedue. Harus sekeq dari selapuq mauq sap pertama. Sehingga antara saf kedua. Nggih. Laguq lamun ngebang jaq, ndeqn mauq bagian jemaah bini, sengaq jarang berjamaah tu balen. Cara binin. Namun ie beleq pahale dengan sami juga ngebang, laguq banian jaq perlombaan, pokok jaq araq tejuring laeq aran Maenah dait Haji Mesrin aran. Maenah pokok bani ngebang, aku jari imam, Haji Mesrin. Mom ndeq mele anen, ek senggeq mele ti dateng Mataram muni. Pokok bani ngebang muni. Bawasan Mukarram baru no de mendemang bik mun begigit. Nggih? Aran ndeqn tao kondisi jari mental. Mental ndeqn araq. Aw, ane pokok bani jari imam, ek senggeq aku dateng Mataram muni Maenah niki. Ie unin pade ndeq mele. Nggih. Walhal nyanter beleq nilai dengan saq jari mantap. Maraq manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi manik Nabi, "Idza adzana fi qaryatin amanahallahu min adzabihi fi dzalikal yaum." Lamun araq dengan ngebang leq gubuk niki, yet aman ticang siq Allah Taala leq sikse, leq wabah balaq penyakit. Nggih. Peliharaq siq Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga dalam kitab tersebut faedah bahwa beleq laloq pahale dengan saq ngebang. Napi manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Annal mar'ata idza ajabatil adzan kana bi kulli harfin alfu alfi darajatin, walirrajuli di'fu dzalik." Bahwa dengan nine lamun jawab adzan, setiap huruf niki tebales 1000 derajat siq Allah Taala. Dengan jawab azan. Giram jawab azan. Baru je sulit ngeraos, nggih. Walirrajuli di'fu dzalik. Lamun dengan mame due kali lipat. Jawab menjawab azan. Wa dzakara ba'dhum anna man qala hina yasma'ul muadzin. Dan menyebut oleh sebagian ulama bahwa apabila tiang pelungguh sami dengah dengan ngebang, dengah dengan bedoe terus bebace, "Marhaban bil qaili adla, marhaban bis salati ahla." Napi hikmah niki? "Kataballahu lahu alfu hasanah wa maha anhu alfai alfi sayyi'ah." Jari lamun dengan seno bacen waktu dengah dengan adzan, "Marhaban bil qaili adla, marhaban bis salati ahla." Ye tican tetulisang siq Allah Subhanahu wa Taala 1000 kebagusan. Dait yen tapus alfai alfi sayyi'ah, 2 jute kelengean. Nggih, wa rufi'a lahu alfai alfi darajah. Dait yen tangkat derajat 2 jute niki. Niki ruen nilain dengan jawab, dengan saq bacen baru. Ketika kembe, ketika dengah dengan ngebang. Nah, iya, sangkaq dalam hadis tersebut, "Annal ma'a zada bil Baghdad yauman hatta asyrafat alal gharaqi." Leq sopoq waktu laeq, leq dese Baghdad no yang terjadi banjir tsunami. Yang terjadi banjir tsunami. Fara'a ba'du sulaha ka'annahu waqafa ala Dijlah, wa huwa yaqulu. Sehingga mun serminang sebagian orang-orang, orang soleh niki, nani jayen kelep, Baghdad tu ni, si banjir, apa aran tu, tsunami datang. Sehingga mereka mengatakan, "La haula wala quwata illa billah, gharaqat bi Baghdad." Aneh ingkelem wah nani Baghdad. Ingkelem Baghdad. فجاء شخصان أي ملكان فقال أحدهما للآخر ما الذي أمرت به؟ Kemudian dua dengan datang niki, lalu ternyata dua niki adalah malaikat. Beketuan malaikat sesekeq niki juk dengan saq kance, malaikat saq kedua niki. Berembe entan teperintah siq Allah Subhanahu wa Taala, unin teketuan malaikat niki kancen dua. Mun dengan siq ulama soleh niki piaq din maraq manusia. Oh, بتقريب بغداد, tesuruh pekelem dese Baghdad niki. ثم نهيت عنه. قال ولم؟ قال رفعت ملائكة الليل أن البارحة اقتضت ببغداد ب700 فرج حرام فغضب الله. Jari ampoq teperintah siq Allah Taala, pekelem dese Baghdad niki ubian araq dengan jual awak kan 1000 dengan nine 700. Lalu berzina, megawe haram. Iya, sebab menggah Allah Taala, iya ampoq teperintah siq Allah Taala, adeq pekelem dese ni, adeq jari laut selapuq, unin malaikat sesekeq. ثم رفعت ملائكة النهار, kemudian malaikat saq kejelo taek lalu ngelapor juk Allah Taala, lantaran dua jari bejaga ni araq, adeq min araq bejaga kelemaq, araq bejaga kemalem. Kejelo araq ملائكة النهار 700 أذان وإقامة. Laguq kejelo niki demen kelemaq niki kan malaikat, anu, dengan manusia-manusia atau umat Nabi Muhammad saq araq leq Baghdad niki, setiap musala, setiap masjid, selapuq kumandangan azan. Mun ngebang terus sampai 700 dengan azan dan dengan kamat. فغفر الله هؤلاء بهؤلاء فانتبهت وقد نقض الماء. Nah, iya nuah ngelapor malaikat saq bejaga kejelo lataq, apa memadiq tu. Baruq saq pertame, malaikat saq pertame no taek juk langit no ngelapor saq kemalem begenti tegenti siq kejelo ngelapor kenyeken kembe mong adiq, kenyeken berzina 700 mok adiq. Terus ye sebab menggah sampai teperintah malaikat niki suruq pekelem dese Baghdad. Terus malaikat saq bejaga kejelo ngelapor juk Allah Taala, kenyeken kembe memadiq panjak tu, mok adiq entu dunie kenyeken ngebang 700 dan dengan azan 700. فغفر الله هؤلاء بهؤلاء, maka menggah Allah Subhanahu wa Taala niki perak, burung tepekelem gara-gara dengan ngebang dan dengan komat. Nah, niki hikmah dengan yang pun manik Nabi, manik Nabi, إذا أذن في قرية, apabila araq dengan ngebang leq satu daerah atau satu gubuk, آمنها الله من عذابه في ذلك اليوم. Yang tican aman gubuk niki, jelo niki siq Allah Subhanahu wa Taala. فانتبهت وقد نقص الماء. Maka makan engat siq ulama niki, dengan sesoleh niki, sere surut, sere surut aiq niki mutais. Maraq cerite waktu saq gempa laeq leq ape aranne, leq teng gunung niki nggih. Araq dengan saq belaut niki, kancen empat. Mun dait, mun engat aiq tie marung gunung ruen taeng. Mun tulak terus. Yen tulak mun serminang dengan bejubah-jubah niki ampeh anu aiq niki isiq surban, surut aiq nujuk bat terus. Yang pun burung kelem. Mulai je teparan tsunami. Paran tsunami laeq nggih. Anu tsunami yang pun lueq dengan pelai juk masjid, anu, di Masjid Agung laeq niki. Niki ngungsi kekhawatiran. Nah, niki hikmah jari dengan ngebang. Yang pun maraq Basan Al Mukarram baruq niki, mau jari tukang bang mele lueqan ni, niat. Adeq niat niki duduk baraq dengan seluruh dunia, dengan muslim niki untuk menunaikan solat. Jari ibarat Nabi Ibrahim saq teperintah siq Allah Subhanahu wa Taala, empuh dengan laeq untuk berhaji. Tiang baruq dengahan niki hadis niki ndeq mandait tiang nggih. Tiang tetep ngebang. Laguq ndeq wah berniat kene seluruh dunia. Mangkin jaq robah niat ngebang nggih. Aden saq tewis tentu dengan ibadah seluruh dunia. Aden saq berombok mauq nilai ibadah. Salawat beserta salam semoga terus tercurahkan ke hariban junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang teriring dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hadirin hadirat jamaah sekalian, alhamdulillah mangkin tiang niki bicara tentang sembahyang sunat sekediq nggih. Tentang sembahyang sunat, seuwah paham jaq aden saq sire berombok mantep ilmu nggih. Sandeqman jaq mudah-mudahan ie tao amalan. Seuwah paham mudah-mudahan tao amalan endah. Tiang pelungguh mudah-mudahan saq tican tao amalan. Napi basen ulama, di antara solat-solat sunat niki nyanter lueq sembahyang sunat nggih. Laguq lueqan ndeq tao gaweq. Enggaq nengkah sembahyang sunat tiang pelungguh. Napi? Sembahyang qobliyah ba'diyah, duha. Ande butuh istikharah, istikharah be jarang, aruan jok belian. Nggih, jarang istikharah. Terus sembahyang napi aran? Anu witir, iye, enggaq anu tarawih, istisqa, apa aran niki hari raya, enggaq anu gaweq. Sementara macam sembahyang sunat nyanter lueqn nggih. Nyanter lueqn, bahkan sunat saq nyanter tetuntut masih ndeq gaweqn. Mangkin ande teketuan Bapak Kaji Mawar due kalin bejangkep, uang sembahyang zipap laeq kaji kemkah tekawin. Nggih, jarang gaweq ni lueq macam syarat sembahyang sunat. Tame jok bale masih sunat sembahyang sunat. Sugul leq jok bale, bale sunat sembahyang, ye lueq laloq syarat sembahyang sunat. Laguq masih terbatas mega. Mangkin yet bicara niki sembahyang sunat ketika amalan niki lemaq, mudah-mudahan ye sebab penringan tan sugul nyawe te leq awak. Ndeqn sulit, ndeqn berat nyawe sugul. Lantaran siq sakit nyawe sugul nggih. Manik baginda Nabi, "Inna lil qiyamati alfu haulin." Eleq jelo kiamat seno araq 1000 macam haru-hare ye tempuh. Adnaha mu paling mesang, paling ringan. Eleq saq 1000 niki adalah napi? Yaitu sakaratul maut. Ye paling ringan niki eleq 1000 macam. Paling ringan adalah sakaratul maut. Wa inna lil mauti tis'atun wa tis'ina jazbatan. Leq sakaratul maut niki 99 kali tetetarik nyawe ataupun sugul eleq awak. Nah, wa inna jazbatan minha, sementara satu tarikan nyawe sesugul niki ahwanu min alfi darbin bisaif. Ye lebih ringan kance tegalah 1000 kali siq pedang. No, paling ringan, baru sekali tetarik, ndeqman 99 ka. Nah, ye berat jari searan sakaratul maut, ye ampun tajah siq Nabi bedoe, Nabi unin, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Ya Allah, ican gamaq aden mesang, aden ringan, tan sugul nyawe. Ye berat laloq searan jangke sekali yang tetarik doang, masih beratan, masih sakitan, tegalah siq pedang 1000 kali. Muq basen ulama, "Wa minhu salatu rak'atain lailatal jum'ah." Setengah daripada sembahyang sunat, saq sunat gaweqn. Nggih, yaitu due rakaat eleq malem Jumat. Malem Jumat doang taoq niki nggih. Yaqra'u bilaya. Ba'dal maghribi. Lailatal jum'ati ba'dal maghribi, taoqn tegaweq malem Jumat setelah magrib. Napi hikmah niki? Litashilil maut, aden saq mesang tiang pelungguh sami waktu saq ninggal dunie, waktu sakaratul maut, ndeqn sulit, ndeqn sakit, entan sugul nyawe. Bayangkan maraq baruq niki sekali tetarik doang masih sakitan, tegalah siq pedang 1000 kali. Ndeqn sekedar waktu sakaratul maut, wa ma ba'dahu min ahwali, minal ahwali, dait setelah kematian dari seluruh bentuk haru-hara yang terjadi di hari kiamat. Dengan sebab sembahyang niki mate ringan, waktu tame jok dalem kubur ringan, terus waktu tepetue sile padang mahsyar dalem kubur malik araq aran dagdatul qabri, araq aran rapetan kubur, araq pertanyaan leq dalem kubur, lemaq malik tebangkitang jelo kiamat, tepelampaq jok padang mahsyar. Perjalanannya mencapai pire? 50.000 taun nampun tedateng tu leq padang mahsyar. Wah satu padang mahsyar teperenjek malik tu. Kemudian malik tehisab, kemudian lampaq leq titian siratal mustaqim. Semua haru-hara yang terjadi di hari kiamat nanti dengan sembahyang niki akan terasa ringan. Yang jari mesaq, ndeqne jari besoq sulit. Napi unin sembahyang niki? Usolli sunnata rak'ataini lillahi ta'ala. Aku sembahyang sunat due rakaat karena Allah Ta'ala. Unin niat nggih. Ndaraq niuh aran sembahyang sunat malem laguq setelah bace doa iftitah, kemudian bace suratul Fatihah, jari ayat sekeq surat, laguq tebace 15 kali setiap satu rakaat. Napi jari ayat? Iza zulzilatil ardu zilzalaha. 15 kali. Satu rakaat 15 kali, rakaat kedue 15 kali. Wah, gawean Bapak? Oh, ndin wah, mangkin jaman araq ilmu tegaweq nggih. Ini katah nganjeng 15 kali ke bace iza zulzilati. Dendeq no dengan ngasar entah. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ini jaboro naru tutu. Nah, kena ucat-becat. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Ini becat-becat. Laguq timaq becat, jengku ke lemas ni. Ndeq tao nganjeng. Kanggo tokol tan sembahyang. Sembahyang sunat. Laguq lamun mampu nganjeng, mutokol taq setenge mauq. Boro mopul. Laguq nani mampu sembahyang, laguq ndin bau jangke tutuq. Lemes jengku, ko sakit jengku, karena nani dong sakit jengku ni. Nia belusu-lusu nia sakit jengku doang ni. Nggih? Ndaraq ndeq, motor berumur 40 je mboq wah faktor jengku, tete. Ye ruem kuat lalu, kelaq manuk potong jamaah bini. Nggih? Nah, demen mauq lime ayat, wah sakit jengku, ko begigit tidak, kanggo tokol. Kanggo to? Malik segar idap, malik tuis. Ndin harus nganjeng jangke tu, getutuq. Laguq insyaallah, coba dadar mun laguq, ndin maq tuluk entam ikhlas jaq, ndin araq idap terase sakit jengku jangke tutuq. Insyaallah dadar lemaq nggih. Malam ape? Dan sementare misalnya araq isya imbang ngerompi-rompi tu masjid. Nggih? Ya, malam Jumat doang. Malam Jumat doang. Nah, ye hikmah. Hikmah niki adalah untuk litashilil maut. Adin saq tiang pelungguh sami aran ye takut niki sareng sakit sakaratul maut. Ye sakit laluq sareng sakaratul maut niki, jari niki jalan tiang pelungguh sami tajah siq baginda Nabi, adin saq mesang waktu saq sakaratul maut. Napi jari ayat baruq? Idza zulzilatil ardu zilzalaha, 15 kali. Jangke tutuq nonton ini idza zulzilatil ardu zilzalaha doang 15 kali. Nggih. Apa beriuk dari bace julu araq ning apal. Araq. Oh, meni unin jebok ning apal aku jebane ke upaq bayi ke ajah pokok kada apal. Mana-mana sekali kande gaweq seumur irup. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qalal insanu ma laha. Yauma'idzin tuhadditsu akhbaraha bi anna rabbaka auha laha. Yauma'idzin yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Nah, 15 kali nggih. Setiap satu rakaat 15 kan? Hikmah baruq ie adalah untuk adin saq ringan nyawe sugul dan napi setelahnya, setelah mati nikan ringan, termasuk hari kiamat. Tame dalem kubur, pertame dalem kubur tu ndie berat. Ndeq nape dime tetamaq jok dalem kubur muq tutuq urusan. Ie ampun kurang pas kalimat saq kene peristirahatan terakhir, ya nggih? Kurang pas. Sengaq ndeq makna istirahat tu kubur jaq masih tekoloq eleq alam pengasingan. Alam barzah, nggih. Yang penaraq kan doe niki, "Anasallahu wahsyatakum, wa rahimallahu gurbatakum, wa tajawaz an sayyiatikum, wa qabilallahu hasanatikum." Ya Allah, mudah-mudahan gamaq adim terhibur, araq jari penghibur te dalem kubur. Mudah-mudahan malik anasallahu wahsyatakum wa rahim adim teperiak di dalam pengasingan. Waktu saq tasingan. Piran jari tan besopoq dengan tekubur, tan besopoq dengan tekubur tatkala araq ie ninggal bareh. Dateng terus lituq aluq maraq dengan aluq dengan haji, berembe cerite entu dunie unin beketuan. Nggih, ye taun kumpul tu malik kan tulak jok balen masing-masing. Nggih, maraq dengan saq aluq oleq dengan haji. Wa rahimallahu gurbatakum wa tajawaz an sayyiatikum. Mudah-mudahan selapuq dose bande kelengean, adin tep mones-manes, insyaallah taala. Wa qabilallahu hasanatikum, dan mudah-mudahan adin teterimaq selapuq amal kebaikan. Ye doe niki. Jari leq kubur ye berat. Mbe tie teketuan tu leq pertanyaan Mungkar Nakir, lantaran kubur niki adalah merupakan pintu gerbang masuk. Pintu gerbang masuk akhirat. Napi manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-qabru awwalu manzilin mim manazilid dunyal faniyah, mim manazilil akhirah." Kubur seno awal rumah, awal tempat daripada tempat akhirat. Wa akhiru manzilin mim manazilid dunyal faniyah, dan ie akhir kehidupan dunia yang fana, yang hancur, sayat bilin niki nggih. Faman naja minhu, sai-sai lulus eleq pintu gerbang kematian, pintu gerbang kubur, fama ba'dahu aisaru, maka setelah nu ringan lemaq sampai jelo kiamat. Laguq wa man lam yanju, lamun dengan nu ndeq bau lulus tu kubur, arti napi, laeq leq dunie beriman doang, laguq Islam KTP, ndeq nuah sembahyang, ndeq nuah puase. Ndeq nuah puase, kemudian malik ndeq nuah bejekat. Pokok enggaq nuah jari mengenai dong irup, nggih. Anja Islam. Islam muni laguq ndeq nuah gaweq syariat. Nah, jari dengan seno jaq, berarti ndeq naq lulus lemaq. Ndeq naq lulus. Nah, fama ba'dahu aisaru, maka setelah malik sere berat, sere sulit. Maka pintu gerbang pertama adalah kubur. Nah, eleq kubur niki ye lueq masih macam haru-hare ye tempuh. Pertama adalah rapetan kubur. Kemudian malik pertanyaan saq aran Mungkar Nakir. Laguq lamun sembahyang saq baruq, rapetan kubur jari ringan. Pertanyaan Mungkar Nakir masih jari ringan, ndeq naraq ie berat. Sementare leq kubur ni ie to tepetendoq to kubur. Ie ampun sedengan-dengan saq jari tukang pentun niki tesunatang adin bedoe. Ape nin bedoe lamun mentun Bapaq Mawar? Bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ie unin doen dengan mentun, ie suruh dengan hamentun melen paham, adin haraq manfaat jok dengan saq ninggal dunie. Napi hikmah lamun tebaceang siq dengan saq irup, dengan saq mentun, dengan hamate niki tedoe siq bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam muni. Nah, lamun ie unin bedoe waktu saq tekuburang, waktu saq petindoq leq lahat niki, yarfa'ul adzab, yarfa'ul adzab anil mayyit arba'ina sanatan. Yen tangkat sikse jok dengan saq mate no 40 taun. No kelebihan, suruh melen paham dengan tukang pentun-pentun nundi. Ndeq naraq doe ni pentun-pentun. Kemudian waktu saq tepentun no sunat, aden telekaq tali leq ulu no lantung kain kapan aden telekaq, aden diperlekatkan sangkep kance tanaq. Ie entan dengan mentun ko mayit. Namun dewan ngaji, ie lekaq-lekaq ulu doang, tali doang, nggih. Sunat niki aden saq teperlekat dan sangkep niki bedait kance tanaq. Atau dalam hadis lain, ndeqm jaq bedoe siq saq baruq misal. Dalam kitab Bughyatul Murtasyidin tersebut, "Man qala inda qabri mayyitin," sai-sai bedoe leq sisin mayit, dengan saq tebukaq niki. Napi unin bedoe salasa marrat, telu kali, "Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ali Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la tu'adzib li hadzal mayyit." Telu kali bace. Napi hikmah niki? Manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lam yu'adzib fi qabrihi hatta yauma yunfakh fis sur." Ndeqne tesiksa dengan saq ninggal dunie niki sampai hari pembangkitan. Nggih, lamun ini lupaq Tuan Guru dengan bedoe aran manusie jari ete nggih. Diti ini ha tetep sadar jari manusie. Tiang doang bepikir sembahyang hari raye, lebaran, apiran, lupaq takbir rakaat kedue. Manusie jari nggih. Sah sembahyang, sah sembahyang. Karena takbir itu bagian dari sunat haiat. Manusie no jadit luput, eleq lupaq desa salah. Tiang pelungguh sewa paham, ie bedoe tumuri, nggih. Bedoe no, ie saling kangen kance semeton Islam, so ninggal dunie. Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ali Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, la tu'adzib li hadzal mayyit, la tu'adzib li hadzal mayyit. Ie nit bedoe. Aden saq semeton Islam saq tole dalam kubur, tican pengampunan siq Allah Subhanahu wa Taala, sehingge ndeqne ambuq sikse sampai hari pembangkitan. Wa ma ba'dahu minal ahwal, begitu juga seterusnya, tebangkitang leq kubur, muyat lalo jok padang mahsyar. Manik Allah dalam Al-Qur'anul Karim, "Wa yauma nusayyirul jibala wa taral arda barizah." Tatkalen Allah Subhanahu wa Taala pelampaq gunung niki bertabrakan selapuq planet, nggih. Tetiup angin sangkakala siq malaikat Israfil, maraq kapas entan kesur gunung-gunung goyo manusie berembe rue. Gunung kesur maraq kapas. Bertabrakan terus planet-planet degeriq napi pun aranan, nggih. Sehingge napi yang terjadi? Wa taral arda barizah. Ya serminang bumi dalam keadaan rate. Eleq masyrik datang magrib, ndaraq lolon kayuq, ndaraq gunung, ndaraq kokoh, ndaraq lingkoq, rate wah. Napi side ngenem? Napi side bebau? Persiapan leq mangkin. Sit bebau niki araq base kene pituq dalam hadis Nabi. Kemudian malik dalam riwayat lain juga termasuk kepeng-kepeng humum tamaq baruq leq peraras. Wah, namaq baruq te araq pire? 2000 sin siapang payung. Temiaq pire humum tamaq? Lueq bati meng baruq tepekan. 2000 no, ye jari payung lemaq nggih, napi manik Nabi? Al mar'u tahta sadaqatihi yaumal qiyamah. Seseorang seno lemaq akan bernaung di bawah naungan sodakohnya leq jelo kiamat. Wah, muka dengah hadis niki ya tetep pelit je ya, aran dengan pesusah diri ini irup lemaq leq akhirat penting gati nggih. Akhirat yang penting, mun dunia jasa bara ati lat bewa halai nu haran ketua. Saya marah lemaq almarhumah. Kah masli almarhumah haran lemaq nggih. Engkah aran almarhum dan almarhumah haran. Mu dare Sasak, mu pedare unin. Apa je kena pedare nu? Ndeqman taun kena je kemangkin tia. Ya? Ndeq, apa kena pedare? Dengan tebilih mati. Oh, nggih. Iya, pedare jari dengan mati. Nah, kemudian kita lanjutkan. Napi manik Allah Subhanahu wa taala, "Wa taral arda barizatan wa hasyarnahum falam nugadir minhum ahada." Mut tepetuis ile kubur selapuq. Mumbit lai lampaq jok padang mahsyar. Yek meruq kembe uni te dalem adeq dende lampaq uni. Mesti ngoneq te lampaq. Ndeq kanggo meruq tu. Falam nugadir minhum ahada, ndeq naraq kanggo meruq tu sepeleng leq dalem ko, tepetuis doang selapuq, ya lalu jok tu padang mahsyar. Lalu kembe menti lo kejaq leq lampaq meruq bae. 500 taun telampaq, coba bayangkan nggih, ampun dah sampai tu padang mahsyar. Nah, sembahyang saq baruq sembahyang sunat niki, ye jari peringan selapuq hal haru-hara saq yang terjadi jelo kiamat lampaq 50 taun. Kemudian malik wan samara niki, "Wa uridu ala rabbika saffa." Tepesermin siq Allah Subhanahu wa taala kelompok-kelompok niki nggih. Kelompok-kelompok niki unin dalam hadis niki, dalam tafsir, tejelasang tu dalam hadis Nabi manik baginda Nabi, orang-orang yang masuk surga itu kelompoknya cuma 120 kelompok. Araq 120 kelompok. Di antara yang 120 kelompok niki umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 80 saf dan 40 saf dari umat nabi-nabi yang terdahulu. Alhamdulillah, paling lueq umat Nabi Muhammad. Mudah-mudahan ye tot milu ngelantung nggih. Eleq 80 kelompok, tiring Al-Mukarram Tuan Guru Syafaat Habib lemaq. Tiring guru-guru selapuq tu leq kelompok niki angkaq dendeq sekeq leq ngaji, lueq-lueq leq ngaji, ade lueq, mbe haruan kata dait tadi ye lah begampung. Ni, ya? Aloeq sampi mendah wasiat. Wah, murban. Masya Allah. Nggih, ye jari tunggangan. Ye, waktu begampung lemaq leq guru-guru niki nggih. Ye ampun dengan saq jari imam, nu tepilih dengan jari imam. Sengaq lemaq tebing nyapaat masih dengan jari imam. Nggih? Ye, ye nyapaat endah lemaq dengan jari imam jelo kiamat. Ye ampun tepilih dengan jari imam, ndeq sembarangan dengan jari imam. Arti napi? Dengan saq kenaq bacaan, saq fasih, saq pekih, saq paham, mele hukum ndeq tao jari imam. Ye, contoh nani, suruq jari imam Zohor, au unin marun pakaian ustaz. Niki jaq kejadian nyata niki nggih. Mun demen tie Pak, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Muni ngaser. Subhanallah nin momen. Terus alhamdulillahi rabbil alamin. Malik kan tebacang tasbih sampai telu kali tebacang si makmum. Makmum sendiri ha baca tasbih cerita akan ndeq bau cerita dua nggih. Mun terus ni mekuah telu kali baca tasbih apa ni? Tusu mun mundur imam nu terus teruskan empat uni. Ini sebenarnya tepilih dengan jari, ndeq yang sekuala ha jari imam. Wa uridu ala rabbika saffa, laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marrah. Mulai maq berembe tama datang tiang pelungguh sami, yaq lampaq jok padang mahsyar, tepetuis leq kubur niki, maraq entan saq lahir laeq leq perut ibu. Berembe entan lahir? Melondaq, melondaq, entan telampaq lemaq. Au, berembe aran buit lemaq. Ndaraq dengan sermin buit lemaq tunggi. Ndaraq dengan isiq tunggu diriq masing-masing. Wa syau'ata, basen Siti Aisyah, gamaq ya Rasulullah, tetengat, dah semen-semen goyo, naraq dengan siq nongaq pade urusan masing-masing, sai ada tengangan. Ye, entan tebangkitang. Bal za'amtum allan naj'ala lakum mau'ida. Bahkan menyangka oleh orang-orang kafir, mun paran ndeqn tentu janjin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye tetu janjin Allah, entan tetep petuis lemaq jelo kiamat. Ye ampun disadu dengan kafir ape ni, jok tolang, jok Nabi Muhammad. Eh Muhammad, unin, awalam yuhyil idhama wa hiya ramim, taun tetep teirup, tepirup-pirup, tolang belulang serontok maraq meni, unin jauq tolang jok nah. Dateng terus turun ayat, tejauh malaikat Jibril, napi manik Allah, "Qul, baran Muhammad, yuhyihal ladzi ansya'aha awwala marrah." Saq pirup-pirup pen malik, saq pari pirup-pirup pen mulai laeq pertame mampun Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptaang sesuatu yang tinaraq dasar. Jari ya, jari Nabi Adam tinaraq tepel tanaq, biji-bijian tinaraq laeq berembe entan piaq Allah Ta'ala, wah mampu Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi sewah araq tepiaq juga jari araq yang ndeq mampu kan lebih modok secara tiang pelungguh sami nggih. Nah, niki menyangka oleh orang-orang kafir, mun paran ndeq tebangkitang, ternyata ye tentu janjin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mun tehisab, no, terus nggih, wa wudi'al kitab, fataral mujrimina musyfiqin mimma kasab, mimma, nah, fataral mujrimina musyfiqina mimma fih, wa yaqulu ya wailana ma li hadzal kitab, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, manik Allah. Wah, bace surat niki? Surat napi taoq? Oh, ni. Suratul Kahfi. Iye taoq ni. Tetimbang amal, wa wudi'al kitab, teturuq kitab, fataral mujrimin. Menengat kitab mesti dengan sajadik-jadik niki. Musyfiqin, ay khaifan syadida. Nyanter isin takut demen engat kitab, ternyata catatan saq bereng-bereng dong isi. Dengan sajadik ya, sajadik. Fataral mujrimina musyfiqin mimma kasabu. Ternyata ape saq wah gaweq leq laeq no ye monyan araq doang tulisan tu dalam kitab. Ye ampun takut laloq dengan sajadik ya. Mimma kasabu. Ape saq wah, fataral mujrimina musyfiqina mimma kasabu. Napi lain ayat niki? Wa fataral mujrimi, wa wudi'al kitabu fataral mujrimina musyfiqina mimma kasabu. Aneh lain. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ternyata koceq beleq pegawean tu araq doang leq dalam catatan amal. Ye mun takut sedengan-dengan sajadik. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami diniq meno ye tengat lemaq leq tulisan. Ye pun al mal wal banun zinatul hayatid dunya. Due bande lantung anak jari niki adalah sekedar perhiasan dunie doang. Nggih, ndeq naraq nilai, ndeq naraq nilai lamun ndeq kenaq entat apeq bije jari, lamun ndeq naraq entat apeq due, lamun kenaq entat didik due bande jaq, kenaq didik entat bije jari jaq, ye ya jari amal soleh, ye jari amal saq akan meneruskan tiang pelungguh sami setelah meninggal dunia. Begitu juga harta benda, lamun kenaq entat manfaatan, ye ya ngalir terus sampai temati. Wal baqiyat, maka yang tinggal, semeruq leq dalam catatan, lemaq saq dait tu dalam kubur, tu dalam akhirat, yaitu as-solihat, yaitu amal soleh. Entat saq ngaji maraq niki, laguq termasuk juga amal soleh itu ucapan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Hadirin jamaah sekalian, nah niki baruq tentang solat. Napi unin niat baruq? Aku sembahyang sunat due rakaat karena Allah Ta'ala. Napi jari ayat setelah petihe? Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Akhrajatil ardu asqalaha, sampai tutuq pire kali? 15, 15 kan? Mangkin teromboq sekeq. Ronggoang sekeq mangkin nggih. Sembahyang sunat. Wa minhu salatu rak'atain lil insi fil qabri. Termasuk juga sembahyang sunat, sunatan gaweq, yaitu due rakaat sembahyang sunat leq dengan saq wah mati, untuk dengan saq mati leq dalem kubur. Dengan saq wah ninggal dunie keluarge, mau sembahyang. Dalam hadis baginda Nabi tersebut, anin Nabi alaihi salatu wasallam annahu qala, "La ya'ti 'alal mayyiti asyaddu minal lailatil ula. Farhamu bis sadaqati man yamut, wa man lam yajid falyusalli rak'atain." Ndeqn dateng jok dengan saq meninggal dunie. Allah sampean si anu Zaidi nggih. Laguq niki araq tambahan hadis sekediq tentang padilat nggih. Wih, ndeqman tao cerite padilat. Jari, ndeqn dateng jok dengan saq ninggal dunie niki paling berat kecuali malam pertame. Malam pertame nani entame jok to bale akhirat, awal akhirat, dalam kubur nggih. Mu mesaq-mesaq atau mbin peteng dendeng, peteng bongeng, mu mbin tetutup selapuqn, mu marawi mu semujan, mu penoq malik siq aiq nggih. Laguq dendeq pikiran timaq ngampang dalem kubur, mu lueq amal yang kah timaq ngampang nu berubah jari due. Inme yang jari taman-taman surge, inme yang jari lembah nerake. Hambe ye pileq malaikat koloang diriq itu, aden saq iniq gamaq taman di dalam kubur senu saq berubah jari taman-taman, berembe entan. Pacu-pacu beramal, wah tebaraq siq Nabi, napi manik Nabi, "Man ahabba ayanzura min utaqaillahi minan nar, falyanzur ilal muta'allimin," manik Nabi. Lamun mele kayun serminang dengan-dengan saq ndeq tesentuh-sentuh siq ambu aran api nerake, serminangan bait. Mbe ruen dengan no, saq girang-girang lampaq lo ngaji, wah ipine base. Iye, ya mauq niki nggih. Dengan saq girang lalo ngaji. Sengaq lamun ndeqman lo ngaji, ndeq taon tat ibadah jamaah nggih. Ndeq taon tat betauhid jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye mawinan maraq niki manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, terus paling berat leq malam pertame. Oleh karenanya, farhamu bis sadaqati may yamut. Muq periak jok dengan saq ninggal dunie niki, berembe ntaq sedekahan. Yang pun tradisi tiang pelungguh sami nggih, tetep leq malam pertame sampai siwaq malam berzikir. Bace Yasin, bace Quran, bace Yasin, bahkan ngaraq anget pengajian, endah nggih. Alhamdulillah. Nah, niki adalah bagian daripada care saq periak jok dengan ninggal dunie, dengan ninggal dunie. Jari mut baceang, afdalul hadaya lil amwat ad-du'a wal istighfar. Paling solah hadiah jok dengan saq ninggal dunie adalah sedekah dan yang paran adalah al istighfar wa doa. Doa kance istighfar paling solah yang berdoa dengan saq mati niki. Nah, sehingga tedoa bareh kena, Allahumma ausil sawaban misla sawabi ma qara'na. Ya Allah, adin tesampeang pahale juk almarhum ni maraq kebeleq pahale saq mauq waktu saq bace Yasin, bace selawat, bace istighfar. Pahale-pahale nu adin tesampeang juk dengan saq, ye kena doa niki. Bahkan Imam Syafi'i bebase, lamun mendeq berdoa kena Allahumma ausil sawabam setelah zikir, setelah bace Yasin, ndeqn sampe pahalen base. Harus yang pun paling solah ndeq berdoa kena Allahumma ausil. Atau bahasa Sasak, ya Allah, pahalen bacaan Yasin, zikir, tasbih dan selapuq niki yak hadiah juk almarhum moden. Nah, nggih, paham niki? Kemudian, fa in lam yajid, faman lam yajid, lamun ndeq mauq siq besedekah, laguq ndeq tini andar siq besedekah karena wah solah lalo ahlak dengan lombok, nggih. Berembe ahlak dengan lombok, araq istilah melayat. Lalo jok beras selapuq, nggih. Syukur maraq niki muane dengkah, engkah ne zikir, engkah ne besatu, entah ya joang pelangar. Nggih, napi jari niat lalu belangar araq sin satu dengan ibadah. Ndeq ini sin lalu tau sin saur utang. Mun sin saur utang jaq engkah araq dengan lalu belangar. Sehingga dengan sugih masih telangar, dengan jalang masih telangar. Nah, ye ampun, beleq wah niki andil tiang pelungguh sami, arti napi tetap pen araq mut kirimang dengan toaq walaupun hanya sekedar sekobok beras. Juk dengan saq tebilin kepaten araq isin bedoe tu jarin dengan papuq baloq milu tu bakat sidoen dengan saq zikir. Namun sembahyang dua rakaat manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napi jari ayat yang pertama setelah Fatihah, Ayat Kursi. Kedua, Alhakumut Takasur sekali-sekali. Qul huwallah dua riwayat. Dua riwayat, araq base kena 11, araq kena 10. Wa fi riwayatin asyra marrat. Dalam riwayat lain 10. Nah, niki nggih. Nah, napi hikmah niki? Fa ba'atsallahu fi dzalika sa'ah. Fa yab'atsullahu min sa'atihi ila qabrihi. Ya, hingga sembahyang niki apa ni berdoa terus, Allahumma inni shallaitu hadhihi shalah wa ta'lamu ma urid. Allahumma ba'ats thawabaha ila qabri fulan ibnu fulan. Lamun base Sasak ket kawih, sengaq nya mapal doe baru nu pira na tutuq si mapal, ndeq dait. Base Sasak, wasi, "Ya Allah, pelungguh de kaji wikan, kaji sembah pelungguh de kaji wikan, niat tujuan sembahyang, wican pahalen sembahyang saq muq gaweq ni, aden tesampeang jok pedare semame, pedare senine, pedare amaq, pedare inaq, pedare papuq, pedare baloq, pedare mbiq keltiq tauke gonen, bau." Bau bahkan untuk seluruh umat muslim bau sembahyang sekaligus sekeq kali sembahyang niatang untuk seluruh dengan muslim. Laguq mun inaq amaq jaq sesuai mun anu niki adet penimpik-nimpik nggih. Fa yab'atsullahu min sa'atihi, napi hikmah? Demi tuan ka sembahyang, demi tuan ka bedoe, mut niatang pahale jok dengan saq mati niki, tutus 1000 malaikat jok kubur jauq cahaye dilah neon, dilah jari penerang, pelita tejauqang entu 1000, dait jauq hadiah. Yen kembe niki, ye jari hibur sampai hari kiamat. Tuan gawean. Oh, denu wah. Apa ni niat? Pade usolli sunnata rak'ataini lillahi ta'ala. Aku sembahyang sunat dua rakaat karena Allah Ta'ala. Timaq dendeq kena sunat hadiah. Nah, terus dalam hadis, anna fa'ila dzalika lahu sawabun jasim. Dengan saq gaweq niki tican pahale beleq siq Allah Ta'ala. Minha, setengah daripadanya, annahu la yakhruju minad dunya hatta yara makanahu fil jannah. Ndeqn yaq mati dengan seno melainkan serminang taoq juluq leq dalem, ye ampun ninggal juluq, ye pahalen dengan gaweq. Dalam hadis lain, wa yu'tallahul musalli. Yang tican dengan sembahyang niki bi adadi ma tala'at alaihi syamsu hasanat. Maraq kelueq napi saq terkena dengan sinar matahari leq masyrik datang magrib. Pire kelueq saq bakas siq sinar jelo niki yen tican kebagus. Bau siq mereka yang daun kayu haq bakat niki, ndeq tao. Mun yen tican siq Allah Ta'ala, wa yarfa'ullahu lahu arba'ina alfa darajah. Malik dengan seno haq gaweq niki tangkat derajat 40.000 derajat. Wa arba'ina alfu hujjatin wa umrah, dait yen tican pahale maraq pahale dengan haji dait umrah 40.000 kali. Kali, 40, wa arba'ina alfu hujjatin wa umrah. Maraq pahale dengan haji 40.000 kali dait umrah 40.000 kali. Wa yubnallahu lahu alfu madinatin fil jannah, dait yen tebangunang to dalem surge petanu 1000 kote leq dalem surge. 1000 kote yen tebangunang to dalem surge. Ini napi sikap taun lemaq base. Lamun to akhirat, bede kehidupan akhirat kance dunie. Lamun tidue doang balik lelah tepikiran, mance tesapun, mance temacem, nggih. ويعطى ثواب 1000 شهيد, dan tican pahalen dengan 1000 dengan mati syahid. ويكسى 1000 حلة, dait yen tebeng pakaian lemaq 1000 leq dalem surga. Wah gawean niki. Wah gawean pada bapak akhirnya tua, ketua. Bapak Mutar. Neh, nemah. Pelinggih mendah mule nggih. Nggih. Ndeqm tao, mangkin jari niki tao nggih. Napi jari ayat? Pertama ayat kursi sekali, kedua Alhakumut Takasur sekali, ketelun Qul Huwallah 10. Araq base kena 11. Aku 11, 11 yang terbaca nggih. 11 terbaca. Apa niat aku sembahyang sunat dua rakaat? Deme minggah salam terus rakaat pertama di kedua pada jari ayat, ndaraq beda. Deme salam terus bareh mu, "Ya Allah, ya Tuhan kaji, kaji sembah pelungguh kaji mu wikan niat sembahyang, sembah pelungguh kaji Allah mu ican pahalen bacaan, pahalen sembahyang seni aden tesampeang gamaq juk pedare bapaq, pedare inaq, pedare semame." Iyo ni niat. Nah, niki hikmah maraq baruq niki, yen tican pahale kebagusan maraq keluiq napi saq terkena siq sinar matahari, yen tebeng pahale malik pahalen maraq dengan perang sabil 40.000, 40.000 dengan perang, yen tingkat tangkat derajat malik 40.000 derajat, yen tican pahale maraq 40.000 dengan haji lantang umrah, yen tebangunang 1000 istana nu ke Madinah kote dalem surga, yen tican malik 1000 macam pakaian leq dalem, wah, pakaian ni jari kelebet laloq jamaah bini. Mun pakaian lain. Nggih. Hadirin jamaah sekalian, nah niki ruen nilain sembahyang sunat sebaruq nggih. Malam ke magrib bau ke sembahyang isya ke malam atau ke magrib atau ke sembahyang sende mamen sari baut malik sekaligus meniatkan untuk seluruh orang muslim sedunia. Ha, nggih. Paham niki? Ya. Bau timan lain ninggal papuq baloq bau mangkin tegawe. Sudah niki nggih. Wajib galing niki. Nar dateng Tuan Guru Adam, musdah niki mudah-mudahan due sembahyang sebaruq niki mudah atau gawean nggih. Berniat leq mangkin lemaq malam Jumat atau gawean sembahyang napi aden semesang tan sugul nyawet waktu sakaratul maut. Napi jari ayat baruq? Nah, ye ngetang nggih. Nah, musdah niki nggih, insyaallah. Ya, masa malik hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.